Éternel Tout-Puissant, toi qui règnes au-dessus de toutes choses, me voici devant toi, le cœur chargé de fardeaux, l'âme tourmentée par des vents contraires. Je crie vers toi, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon secours toujours présent dans la détresse. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui, à ses oreilles. Psaume 18:6. Seigneur, je traverse une tempête dont je ne vois pas la fin. L'angoisse s'empare de mon cœur, les doutes s'installent, et l'horizon me semble bouché. Mais je refuse de laisser la peur me submerger, car je sais que tu es le Dieu des solutions, celui qui ouvre des chemins là où tout semble fermé. Tu es le Dieu de Moïse, qui a fendu la mer Rouge pour libérer ton peuple, le Dieu de Joseph, qui l'a relevé des chaînes de l'esclavage pour l'établir dans la gloire. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Car moi, l'Éternel, je ne change pas. Malachie 3:6. Seigneur, dans cette situation qui semble sans issue, je choisis de lever les yeux vers toi. Je ne veux plus m'appuyer sur mes propres forces, ni sur ma propre compréhension. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Proverbe 3:5. Apprends-moi à m'abandonner à toi, à te faire pleinement confiance, même lorsque tout semble aller à l'encontre de mes attentes. Éternel, je reconnais que souvent je laisse mes pensées s'obscurcir par la peur et le doute. J'oublie que tu es souverain, que rien ne t'échappe et que tu es celui qui transforme les impossibilités en miracles. Pardonne-moi, Seigneur, pour mon manque de foi. Aide-moi à me rappeler que lorsque les hommes disent « c'est impossible », toi, tu réponds « rien n'est impossible à Dieu ». Luc 1:37. Je t'invite dans ma situation, Seigneur. Viens illuminer mes ténèbres. Viens souffler un vent nouveau sur ma vie. Ouvre mes yeux afin que je voie au-delà de mes circonstances et que je discerne ton œuvre, même lorsque tout me semble silencieux, car mes pensées ne sont pas vos pensées, et mes voix ne sont pas vos voix, dit l'Éternel. Ésaïe 55:8. Je me tiens devant toi, comme un enfant devant son père, avec l'assurance que tu ne rejettes jamais celui qui vient à toi avec un cœur sincère. Je dépose à tes pieds toutes mes angoisses, mes inquiétudes, mes peines et mes doutes, car tu as promis dans ta parole « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu 11:28. Oui, Seigneur, je viens à toi, assoiffé de ton secours, affamé de ta paix, avide de ton intervention. J'ouvre mon cœur à ton action, à ta volonté parfaite. Même si je ne comprends pas tout ce qui m'arrive, je veux croire que tu es en train de préparer quelque chose de plus grand. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Romains 8:28. Dans cette première étape de ma prière, je veux déjà te louer et te remercier, car je sais que tu es à l'œuvre même si je ne le vois pas encore. Je choisis d'exalter ton nom au milieu de ma tempête, de te rendre gloire même avant de voir la délivrance. Comme Paul et Silas qui ont chanté dans leur prison et ont vu les chaînes tomber, je te loue d'avance pour le miracle que tu prépares dans ma vie. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Psaume 34:1. Seigneur, je t'élève, je t'adore. Je proclame que tu es le Dieu Tout-Puissant et je déclare que mon cœur restera attaché à toi, quoi qu'il arrive. Père céleste, je viens encore devant toi, le cœur chargé mais rempli d'une foi nouvelle. Bien que ma situation semble toujours figée, je veux proclamer aujourd'hui que mon Dieu est plus grand que mes épreuves. Car l'Éternel, votre Dieu, marche avec vous pour combattre vos ennemis, pour vous sauver. Deutéronome 20:4. Trop souvent, je me laisse impressionner par la montagne qui se dresse devant moi. Je fixe mes yeux sur les obstacles, sur mes limitations, et j'oublie que toi, le Créateur de l'univers, es avec moi. Seigneur, change ma perspective. Apprends-moi à voir cette épreuve non comme une impasse, mais comme un tremplin vers une plus grande révélation de ta gloire. Élevez vos regards en haut et voyez, qui a créé ces choses? Ésaïe 40:26. Seigneur, tu as dit dans ta parole que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains 8:37. Pourtant, dans ma détresse, je ressens parfois l'inverse.
Je me sens faible, dépassé, épuisé. Mais aujourd'hui, je veux m'appuyer sur ta force et non sur la mienne. Ce n'est ni par la puissance ni par la force, mais par mon esprit, dit l'Éternel des armées. Zacharie 4:6. Père, remplis-moi de ton esprit. Insuffle en moi une force surnaturelle, une audace divine qui me permettra de tenir ferme face à l'adversité. Je refuse de rester esclave de la peur, du doute et du désespoir. Je choisis aujourd'hui de me lever, de me tenir debout sur ta parole et de déclarer que mon avenir est entre tes mains. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29:11. Seigneur, quand les ténèbres semblent épaisses autour de moi, rappelle-moi que même dans la nuit la plus obscure, une lueur brille toujours. Tu es ma lumière, mon guide, mon espérance. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Psaume 27:1. Je proclame aujourd'hui que je ne suis pas seul. Je refuse d'écouter les mensonges de l'ennemi qui murmure que ma situation ne changera jamais, que je suis abandonné, oublié. Non, je suis un enfant de Dieu, racheté par le sang de l'agneau, aimé d'un amour éternel. Je t'aime d'un amour éternel. C'est pourquoi je te conserve ma bonté. Jérémie 31:3. Père, je te remercie d'avance pour le témoignage que tu es en train de bâtir dans ma vie. Cette situation qui me semble impossible sera bientôt une histoire de ta fidélité. Je veux déjà te louer, t'exalter, proclamer ta grandeur au sein même de cette épreuve. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Psaume 30:5. Seigneur, je ne sais pas comment, je ne sais pas quand, mais je sais que tu es en train d'agir. Alors je te fais confiance. Je te remets encore une fois mon fardeau, avec l'assurance que ma délivrance est en marche. Seigneur Tout-Puissant, je continue à élever ma voix vers toi, car je sais que tu n'es pas un Dieu silencieux. Tu es le Dieu qui parle, le Dieu qui agit, le Dieu qui change les situations quand tout semble perdu. Aujourd'hui, je veux déclarer un tournant divin dans mon épreuve, car je suis l'Éternel, ton Dieu, qui saisit ta main droite, qui te dit « Ne crains rien, je viens à ton secours ». Ésaïe 41:13. Père, je refuse de me laisser submerger par la peur et l'incertitude. Peu importe ce que je vois de mes yeux, peu importe ce que j'entends, je décide de m'accrocher à ta vérité. Tu es fidèle à tes promesses et ce que tu as commencé en moi, tu l'achèveras. Celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1:6. Je déclare dans le nom de Jésus que mon désert commence à fleurir, mon chemin obscur s'illumine, mon âme, même brisée, trouve un renouveau dans ta présence. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ésaïe 43:19. Seigneur, donne-moi la patience d'attendre ton temps parfait. Il est parfois difficile d'espérer quand tout semble figé. Mais je choisis de me souvenir que ta main est à l'œuvre même lorsque je ne perçois rien. Je sais que tu es en train de tisser une histoire de victoire à travers cette épreuve. Il fait toutes choses belles en son temps. Ecclésiaste 3:11. Père, ouvre mes yeux spirituels pour que je ne sois plus esclave du doute. Donne-moi la foi d'Abraham qui a cru en ta promesse même lorsque tout semblait contraire. Donne-moi la persévérance de Job qui a gardé espoir même dans la douleur. Remplis-moi du courage de David qui a affronté Goliath sans trembler. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Jean 11:40. Je proclame que mes chaînes sont en train de tomber. Les portes fermées devant moi s'ouvrent. Le fardeau qui pesait sur mes épaules s'allège. La confusion qui embrouillait mon esprit s'évapore. Car mon Dieu est un Dieu de percée, un Dieu qui ne laisse pas ses enfants sombrer dans la détresse. Les justes crient, et l'Éternel entend. Il les délivre de toute leur détresse. Psaume 34:17. Seigneur, transforme cette saison de souffrance en témoignage de ta fidélité. Que je puisse, dans quelque temps, regarder en arrière et dire avec assurance « Oui, mon Dieu était là. Oui, il a ouvert un chemin là où il n'y en avait pas. » L'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. Exode 14:14. Je refuse d'être dans la peur. Je refuse d'être dans l'amertume.
Je refuse d'être dans le désespoir. Je choisis d'avancer, même sans voir la fin du tunnel. Je choisis d'aimer, même quand mon cœur est fatigué. Je choisis de louer, même quand mes larmes coulent. Car je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera en ma faveur. Je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier sur la terre. Job 19, 25. Père, je remets encore une fois tout entre tes mains. Continue d'agir, continue de me guider, continue d'écrire mon histoire. Seigneur éternel, je continue à me tenir devant toi avec foi et persévérance. Mon cœur qui a tant pleuré et tant gémi commence à percevoir une lueur d'espoir à l'horizon. Non pas parce que ma situation a changé, mais parce que je ressens en mon esprit que ton œuvre est en marche. Ne vous lassez pas de faire le bien, car au temps convenable, nous moissonnerons, si nous ne nous relâchons pas. Galates 6, 9. Père, je sais que ton calendrier n'est pas le mien. Je l'ai compris dans mes longues nuits d'attente, dans mes prières sans réponse immédiate, dans ces jours où j'ai cru que tout était figé. Mais aujourd'hui, je veux proclamer avec assurance que l'heure de ma percée approche. Oui, mon Rédempteur est à l'œuvre, et il ne tardera pas à accomplir ses promesses. L'Éternel des armées l'a juré en disant « Oui, ce que j'ai décidé arrivera, ce que j'ai résolu s'accomplira. » Ésaïe 14, 24. Seigneur, ouvre mes yeux pour que je puisse voir au-delà de l'épreuve. Lorsque les Israélites se tenaient devant la mer Rouge, ils voyaient un obstacle infranchissable. Mais toi, tu voyais déjà le passage qu'ils emprunteraient. Lorsque Gédéon se considérait comme le plus petit de sa tribu, tu voyais en lui un vaillant guerrier. Alors aujourd'hui, aide-moi à voir ma situation non pas avec mes yeux humains, mais avec tes yeux divins. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Ésaïe 55, 8. Père céleste, je déclare que l'esprit de stagnation et de blocage qui tentait de peser sur moi est brisé. Je ne resterai pas dans la même douleur éternellement, car tu as un plan de relèvement pour ma vie. Je vous donnerai un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Seigneur, tu es le Dieu qui change les saisons. L'hiver de ma souffrance touche à sa fin. Le printemps de la restauration est à ma porte. Je le proclame avec foi, même si mes yeux ne le voient pas encore. Les larmes peuvent couler pendant la nuit, mais la joie vient avec le matin. Psaume 30, 5. Je choisis de te louer à l'avance pour ce que tu es en train d'accomplir. Je ne veux pas attendre que ma situation change pour te rendre gloire. Non, je veux célébrer ton nom dès maintenant, car ma foi me dit que la victoire est déjà en chemin. Offre pour sacrifice à Dieu des actions de grâce et accomplis tes vœux envers le Très-Haut. Et invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Psaume 50, 14-15. Père, je dépose à tes pieds mes dernières inquiétudes. Je relâche tout ce qui me pèse, tout ce qui me retient. Je décide de marcher dans l'assurance que je suis entre tes mains et que rien ni personne ne pourra empêcher l'accomplissement de tes promesses sur ma vie. Seigneur éternel, alors que je continue cette prière, je veux me rappeler que l'attente n'est pas un temps perdu, mais un temps de préparation. Trop souvent, mon cœur s'impatiente, mon âme s'agite et mes pensées se troublent, cherchant à forcer les choses selon mon propre timing. Mais aujourd'hui, je veux apprendre à attendre sur toi, à me reposer dans la certitude que tes plans sont parfaits et que tu n'arrives jamais en retard. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Mieux vaut un esprit patient qu'un esprit hautain. Ecclésiaste 7, 8. Seigneur, dans cette attente, enseigne-moi à ne pas me laisser envahir par le doute. Lorsque mes prières semblent ne pas avoir de réponse immédiate, l'ennemi cherche à semer en moi la confusion, me faisant croire que tu ne m'écoutes pas ou que tu m'as oublié. Mais je refuse ces mensonges. Tu es le Dieu fidèle qui ne laisse jamais ses enfants sans secours. Car le Seigneur est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Psaume 105. Éternel, ouvre mes yeux pour que je comprenne que chaque saison d'attente a un but. Peut-être veux-tu affiner mon caractère, fortifier ma foi, ou m'éloigner d'un chemin qui aurait été destructeur pour moi. Peut-être veux-tu me préparer à recevoir une bénédiction que je ne saurais gérer si elle arrivait trop tôt. Il y a un temps pour tout, un temps pour toute chose sous les cieux. Ecclésiaste 3.1. Dans cette période d'attente, Seigneur,
remplis mon cœur de ta paix. Je ne veux plus vivre dans l'angoisse, à me demander sans cesse quand la délivrance viendra. Je veux apprendre à jouir de ta présence, à être satisfait en toi seul, à me réjouir même avant de voir le miracle. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Philippiens 4:6. Seigneur, je choisis aujourd'hui de faire de cette attente un temps de louange. Plutôt que de me plaindre ou de désespérer, je veux lever mes mains et te célébrer pour ce que tu fais déjà en coulisses. Car même si je ne le vois pas, je sais que tu es en train d'ouvrir des portes, de préparer les bonnes circonstances et de façonner mon avenir selon ta volonté parfaite. Celui qui vous a appelé est fidèle, et c'est lui qui le fera. 1 Thessaloniciens 5:24. Je te rends gloire, mon Dieu, pour cette confiance renouvelée. Je ne suis plus dans l'attente passive, mais dans une attente active, remplie de foi et d'espérance, car je sais que ce que tu as promis arrivera en son temps, et que lorsque cette saison prendra fin, je verrai la splendeur de ton œuvre. Père céleste, dans cette bataille contre les épreuves et les impasses, je choisis aujourd'hui de me tenir fermement dans la foi. Quand tout semble figé, quand chaque porte paraît verrouillée, je refuse de m'abandonner au découragement. Car tu es le Dieu qui transforme l'impossible en témoignage glorieux. Jésus leur dit, « En vérité, je vous le dis, si vous avez de la foi et que vous ne doutez point, non seulement vous ferez ce qui a été fait au figuier, mais quand vous diriez à cette montagne, « Ôte-toi de là et jette-toi dans la mer », cela se ferait. » Matthieu 21:21. Seigneur, je reconnais que parfois ma foi est vacillante. Il m'arrive de douter, de me demander si mes prières montent vraiment jusqu'à toi. Mais aujourd'hui, je rejette toute incrédulité et je proclame que mon Dieu est un Dieu de miracles. Je ne laisserai pas la peur ou l'incertitude voler mon espérance. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie qu'il existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Hébreux 11:6. Éternel, je me souviens des grandes choses que tu as déjà accomplies dans ma vie. Je me rappelle ces moments où, contre toute attente, tu as ouvert un chemin là où il n'y en avait pas. Ces souvenirs deviennent mon ancre dans cette tempête. Si tu l'as fait hier, tu peux le faire aujourd'hui et encore demain. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Psaume 37:25. Seigneur, enseigne-moi à prier avec autorité. Je ne veux plus murmurer des prières hésitantes, mais proclamer tes promesses avec assurance. Que chaque parole qui sort de ma bouche soit remplie de foi, détruisant les mensonges de l'ennemi et ouvrant les portes de la bénédiction. Tout ce que vous demanderez avec foi par la prière, vous le recevrez. Matthieu 21:22. Père bien-aimé, je refuse de céder à la lassitude. Même si la solution tarde, même si les jours passent sans changement visible, je continuerai à avancer par la foi et non par la vue. Car je sais que mes prières sont entendues et que ton bras puissant agit déjà en ma faveur. Nous marchons par la foi, non par la vue. 2 Corinthiens 5:7. Mon âme se lève, mon cœur s'embrase, ma voix proclame, « Mon Dieu est le Dieu des merveilles. Rien ne lui est impossible. Je crois, je persévère et bientôt je témoignerai de sa gloire. » Père céleste, dans cette période où tout semble bloqué, où chaque solution tarde à se manifester, je choisis de persévérer dans la prière et dans l'espérance. Même si le chemin semble obscur, même si le silence pèse sur mon âme, je refuse d'abandonner. Car je sais que toi, Seigneur, tu es fidèle, et tes promesses s'accompliront en leur temps. Car la vision est encore pour un temps déterminé, elle marche vers son terme, et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira. Elle s'accomplira certainement. Habacuc 2:3. Seigneur, je suis souvent tenté de baisser les bras, de croire que rien ne changera. L'attente est éprouvante, et l'ennemi murmure à mon cœur des paroles de découragement. Mais aujourd'hui, je choisis d'élever ma voix et de proclamer que mon Dieu n'est jamais en retard. Les jeunes gens se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent, mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur vol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point,
Il marche et ne se fatigue point. Ésaïe 40, 30, 31. Seigneur, fortifie mon cœur, renouvelle ma patience et donne-moi le courage d'attendre sans faiblir. L'ennemi voudrait me faire croire que mes prières sont vaines, que mes supplications ne trouvent pas d'écho auprès de toi. Mais je choisis de croire en ta parole, qui dit que tu es attentif aux cris de tes enfants. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Psaume 34, 15. Je me souviens de tant de personnages bibliques qui ont dû attendre longtemps avant de voir s'accomplir tes promesses. Abraham, Joseph, Moïse, David. Aucun d'eux n'a été déçu. Ils ont traversé des saisons de doute et de patience, mais à la fin, tu as honoré leur foi. Je m'accroche donc à cet espoir. Mon histoire n'est pas terminée, et mon Dieu œuvre même dans les coulisses, préparant quelque chose de grand pour moi. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. 2 Pierre 3, 9. Père bien-aimé, même si aujourd'hui je ne vois pas encore l'issue, je choisis de continuer à marcher par la foi. Je ne suis pas seul. Tu es avec moi, guidant mes pas, même quand je ne ressens pas ta présence. Je te rends grâce, car je sais que le jour viendra où je me retournerai et je verrai combien tu as été fidèle, combien chaque instant d'attente a contribué à mon bien. Nous savons du reste que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Romains 8, 28. Je bénis ton nom, Seigneur, car même dans l'attente, je trouve une paix profonde. Tu es mon refuge, mon roc, et je demeure dans l'assurance que ta main œuvre en ma faveur. Seigneur des cieux et de la terre, aujourd'hui encore je me tiens devant toi, le cœur battant entre l'espoir et l'attente. Les jours passent, les semaines s'écoulent, et pourtant la délivrance semble tarder. Mais je refuse de fléchir, je refuse de douter, car je sais que celui qui persévère jusqu'à la fin verra ta gloire. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car, après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie, que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Jacques 1, 12. Je me souviens de la veuve importune qui, avec persévérance, suppliait le juge de lui rendre justice. Elle n'a pas abandonné, elle n'a pas reculé, et parce qu'elle a insisté, elle a obtenu gain de cause. Seigneur, si même un juge injuste peut être ému par l'insistance, à combien plus forte raison, toi, mon Père aimant, n'ignoreras-tu pas mes prières? Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit, et tardera-t-il à leur égard? Luc 18, 7. Père, enseigne-moi la persévérance. Apprends-moi à prier sans me lasser, à croire sans faillir, à espérer sans me décourager. Donne-moi la force de te chercher jour après jour, même quand tout semble s'opposer à moi. Fortifie mes genoux chancelants et affermis mon cœur dans la certitude que la victoire est proche. Veillez et priez, afin que vous ne tombiez pas en tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Matthieu 26, 41. Dans les moments de silence, où tu sembles loin, rappelle-moi que le forgeron façonne son œuvre dans le feu. Je suis peut-être dans la fournaise de l'épreuve, mais je sais qu'en moi tu travailles un chef-d'œuvre. Je ne suis pas oublié, je ne suis pas abandonné. Mon Rédempteur veille et son plan s'accomplit, même si je ne le vois pas encore. Car mes pensées ne sont pas vos pensées et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Ésaïe 55, 8. Je proclame avec foi que mon attente n'est pas vaine. Mes prières ne sont pas perdues. Mon cri monte jusqu'à toi et tu inclines ton oreille vers moi. Chaque larme que je verse est précieusement recueillie par toi. Et chacune de mes souffrances trouvera son écho dans ta justice. Tu as compté les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Psaume 56, 8. Seigneur, je me lève aujourd'hui avec une nouvelle détermination. Peu importe combien l'ennemi essaie de me faire chuter, je resterai debout. Peu importe combien les circonstances veulent m'abattre, je garderai les yeux fixés sur toi, car ma foi n'est pas ancrée dans ce que je vois, mais dans ce que tu as promis. Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Hébreux 11, 1. Je te rends gloire d'avance, Seigneur,
car je sais que bientôt je verrai ta main agir puissamment dans ma vie. Ma délivrance approche, ma situation va se débloquer et je serai témoin de ton œuvre parfaite. Éternel des armées, toi qui règnes dans la majesté et dont la puissance est sans limite, je viens devant toi avec un cœur prêt à être libéré. Trop longtemps, j'ai porté des chaînes invisibles, celles de l'inquiétude, du doute et de la peur. Trop souvent, j'ai laissé mes pensées être captives de l'ennemi, oubliant que tu m'as appelé à la liberté. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Jean 8, 36. Seigneur, aujourd'hui, je déclare que je refuse d'être prisonnier de mes circonstances. Je refuse d'être esclave de mes angoisses. Je me tiens sur la vérité de ta parole qui affirme que je suis plus que vainqueur en toi. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains 8, 37. Il y a des barrières que l'ennemi a érigées autour de moi, m'empêchant d'avancer, mais au nom de Jésus, elles s'effondrent maintenant. Comme les murailles de Jéricho qui sont tombées après les cris du peuple, je proclame que toutes les forteresses qui bloquent ma vie s'écroulent en cet instant. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. 2 Corinthiens 10, 4. Seigneur, brise les chaînes qui me lient aux échecs du passé. Détruis les liens invisibles qui me retiennent dans un cycle de découragement et d'impuissance. Je ne suis pas destiné à rester dans l'ombre de mes erreurs, car en toi, toute chose devient nouvelle. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. 2 Corinthiens 5, 17. Je rejette les pensées de défaite que l'ennemi tente d'insinuer dans mon esprit. Je rejette ces murmures qui me disent que ma situation est sans espoir, que ma délivrance n'arrivera jamais. Dieu ne nous a pas donné un esprit de timidité, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. 2 Timothée 1, 7. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de me lever dans l'assurance de ta parole. Mon futur est entre tes mains et non dans celle du monde. Peu importe ce que mes yeux voient, je me confie en toi, car tes promesses sont inébranlables. Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Matthieu 24, 35. Je me tiens sur cette terre non comme un captif, mais comme un enfant libre du Dieu vivant. Mes pensées ne sont plus enchaînées par la crainte, mais renouvelées par ta vérité. Mon cœur n'est plus paralysé par l'angoisse, mais rempli de ta paix. Seigneur, je célèbre déjà ma délivrance, car je sais que ce combat ne m'appartient pas, mais qu'il est entre tes mains. L'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. Exode 14, 14. Père, que ton feu descende et consume tout ce qui n'est pas de toi dans ma vie. Purifie-moi, sanctifie-moi, et rends-moi plus fort à travers cette épreuve. Je ne crains rien, car je suis caché en toi. Tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. Psaume 91, 2. Seigneur, je te rends gloire pour cette liberté que je ressens déjà dans mon âme. Je marche avec assurance vers mon avenir, sachant que nul ne peut entraver ce que tu as décidé pour moi. Père céleste, alors que je poursuis ce chemin vers la liberté et la délivrance, je sens encore les vents de l'adversité souffler autour de moi. Les épreuves tentent de me ralentir, les doutes cherchent à s'immiscer dans mon esprit, et parfois, la lassitude me gagne. Mais aujourd'hui, je choisis de marcher avec foi, les yeux fixés sur toi, car nous marchons par la foi et non par la vue. 2 Corinthiens 5, 7. Trop souvent, j'ai laissé les circonstances dicter mes émotions, oubliant que tu es le maître des temps et des saisons. Trop souvent, j'ai été influencé par les paroles négatives de ceux qui ne voient pas ton plan en action. Mais en cet instant, je refuse d'être ébranlé. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 41, 10. Seigneur, enseigne-moi à me lever chaque matin avec l'assurance que tu es déjà à l'œuvre dans ma vie. Que mon cœur ne soit plus accablé par l'attente, mais confiant en ton timing parfait. Aide-moi à comprendre que chaque jour est un pas vers la victoire et non un retour en arrière.
Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Philippiens 3, 14. Mon Père, il y a encore des montagnes devant moi, des sommets qui semblent infranchissables. Mais je me souviens que la foi peut déplacer les montagnes, et je proclame que rien ne me sera impossible avec toi. Si vous avez de la foi comme un grain de moutarde, vous direz à cette montagne, « Transporte-toi d'ici là », et elle se transportera. Rien ne vous sera impossible. Matthieu 17, 20. Je ne suis pas seul dans ce combat. Je me tiens entouré de ton armée céleste, protégé par tes anges, guidé par ton esprit. Je sais que les attaques viendront, mais elles ne prévaudront pas. L'ennemi peut essayer de me faire tomber, mais il ne pourra jamais me vaincre, car je suis sous ton aile protectrice. Aucune arme forgée contre toi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Ésaïe 54, 17. Seigneur, renouvelle ma force. Lorsque mes pas deviennent lourds, porte-moi sur tes épaules. Lorsque mes bras faiblissent, sois mon soutien. Que je sois comme l'aigle qui s'élève au-dessus des tempêtes, porté par les vents de ta grâce. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Mon âme refuse désormais de se laisser accabler. Je suis debout, prêt à affronter l'avenir avec foi et détermination. Je ne suis plus une victime des circonstances, mais un vainqueur en Christ. Tout ce que vous demanderez avec foi par la prière, vous le recevrez. Matthieu 21, 22. Seigneur, merci pour cette force que je ressens en moi à cet instant. Je ne reculerai pas. J'avance avec confiance, sachant que la victoire est déjà entre tes mains. Seigneur Tout-Puissant, alors que je poursuis ce chemin vers la délivrance, je réalise combien la persévérance est essentielle. Tant de fois j'ai voulu abandonner, lassé des luttes incessantes, épuisé par l'attente d'un miracle qui semble tarder. Mais aujourd'hui je me lève avec une foi renouvelée, sachant que tu es fidèle à tes promesses, car nous avons besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, nous obtenions ce qui nous est promis. Hébreux 10, 36. Les épreuves, les obstacles et les tempêtes ne sont pas là pour me détruire, mais pour me fortifier. Tu n'as jamais promis un chemin facile, mais tu as assuré ta présence à chaque instant. Il me couvrira de ses plumes, et je trouverai un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Psaume 91, 4. Seigneur, enseigne-moi à voir au-delà des apparences, à comprendre que même lorsque tout semble s'effondrer, tu es à l'œuvre dans les coulisses de ma vie. Que mon cœur ne se trouble plus devant l'adversité, mais qu'il se réjouisse de voir ta main agir avec puissance. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Philippiens 4, 6. Je refuse désormais d'être dominé par la peur et le doute. Je proclame que ma foi sera plus forte que mes craintes. Je déclare que mon espérance en toi ne sera jamais ébranlée. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, 1. Seigneur, aide-moi à tenir ferme même lorsque mes forces faiblissent. Quand l'épreuve semble interminable, rappelle-moi que tu es le Dieu des temps et des saisons, et que ton plan se déroule selon ta sagesse parfaite. Il y a un temps pour tout, un temps pour toute chose sous les cieux. Ecclésiaste 3, 1. Je choisis aujourd'hui de m'accrocher à toi avec une foi inébranlable. Je choisis de marcher dans l'obéissance, même lorsque je ne comprends pas tout. Je choisis de persévérer, car je sais que la récompense est certaine. Car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde. Psaume 37, 28. Seigneur, que mon cœur soit rempli de ta paix et de ton assurance, que je ne sois plus troublé par les tempêtes, mais que je garde les yeux fixés sur toi, sachant que tu es le roc sur lequel je peux toujours m'appuyer. Tu garderas dans une paix parfaite l'esprit qui s'appuie sur toi, car il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Père, renouvelle en moi la force et le courage, que je ne me lasse pas de prier, que je ne me lasse pas de croire, que je ne me lasse pas d'espérer. Je proclame que je suis plus que vainqueur en toi, et que rien ne pourra me séparer de ton amour. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés.
Romains 8, 37. Père céleste, en ce moment précis, je ressens le poids du chemin parcouru, mais aussi la force que tu insuffles en moi. Chaque épreuve que j'ai traversée n'était pas vaine, chaque larme versée n'était pas ignorée. Tu comptes les pas de ma vie errante, recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Psaume 56, 8. Tu es celui qui voit au-delà des apparences, celui qui connaît les combats les plus intimes de mon âme. Seigneur, alors que je fais face à l'avenir, donne-moi le courage d'avancer sans crainte. Les blessures du passé ont essayé de me retenir, mais aujourd'hui, je proclame qu'elles ne définiront plus mon avenir. Oubliez les événements passés, ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'éclore. Ne la reconnaîtrez-vous pas? Ésaïe 43, 18, 19. Je refuse de rester enfermé dans la prison de mes peurs et de mes doutes. Je rejette toute voix qui me murmure que je ne suis pas assez fort, que je ne suis pas digne, que je ne réussirai jamais. Tu es mon bouclier, mon refuge, mon libérateur. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le rempart de ma vie. Devant qui tremblerai-je? Psaume 27, 1. Seigneur, renouvelle mon intelligence et purifie mes pensées. Trop souvent, j'ai laissé l'anxiété envahir mon cœur, mais aujourd'hui, je choisis de nourrir mon esprit de ta vérité. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. 2 Corinthiens 10, 5. Je te confie mon avenir, Père. Je te remets mes projets, mes ambitions et mes désirs. Que tout ce que j'entreprends soit aligné avec ta volonté parfaite. Que mes décisions soient éclairées par ta sagesse. Remets ton sort à l'Éternel, confie-toi en lui, et il agira. Psaume 37, 5. Père, fortifie-moi dans les moments de doute. Quand l'ennemi tente de m'effrayer, rappelle-moi que tu es avec moi à chaque instant. Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Josué 1, 9. Seigneur, je proclame que je suis prêt à avancer avec audace. Je marche avec confiance vers mon avenir, car je sais que tu es devant moi, ouvrant les portes, aplanissant les chemins, brisant les obstacles. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Romains 8, 31. Je choisis aujourd'hui de ne plus regarder en arrière avec regret, mais d'embrasser l'avenir avec espoir. Car avec toi, il n'y a pas de situation désespérée, pas d'histoire brisée que tu ne puisses restaurer. Je rends grâce à celui qui m'a fortifié, à Jésus-Christ notre Seigneur, de ce qu'il m'a estimé fidèle en m'établissant dans le ministère. 1 Timothée 1, 12. Père, je te rends gloire pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu es en train de faire, et pour tout ce que tu feras encore. Mon cœur est plein de reconnaissance et d'attentes joyeuses, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Père céleste, alors que je poursuis ce chemin de transformation, je ressens encore des résistances en moi. Des peurs sourdes tentent de me retenir, des doutes cherchent à s'infiltrer dans mon esprit, mais je refuse d'être prisonnier de mes inquiétudes. Car Dieu ne nous a pas donné un esprit de timidité, mais de force, d'amour et de sagesse. 2 Timothée 1, 7. Je choisis d'accueillir pleinement l'espérance que tu m'offres et de marcher dans la lumière de ta présence. Seigneur, parfois les ombres du passé me rattrapent, me murmurant que je ne suis pas assez fort, que je vais échouer, que je ne mérite pas ta grâce. Mais aujourd'hui, je fais taire ces mensonges par la puissance de ta parole. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8, 1. Tu ne me regardes pas avec mépris, mais avec amour et compassion. Je me tiens devant toi, vulnérable et sincère, prêt à te laisser agir pleinement dans ma vie. Père, je t'ouvre mon cœur sans réserve, et je te confie tout ce qui me trouble encore. Jette ton fardeau sur l'Éternel, et il te soutiendra. Il ne laissera jamais chanceler le juste. Psaume 55, 22. Seigneur, que ta lumière dissipe les ténèbres qui m'entourent encore. Quand l'adversité se dresse devant moi,
rappelle-moi que je ne suis jamais seul. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Psaume 23, 4. Donne-moi la force de ne plus douter, de ne plus hésiter, mais d'avancer avec une foi ferme. Tu as un plan parfait pour moi, même si je ne peux pas toujours le voir, car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Ésaïe 55, 8. Seigneur, je sais que la route est encore longue, mais je refuse de céder au découragement. À chaque pas, je choisis de te faire confiance. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Proverbe 3, 5, 6. Je proclame aujourd'hui que l'obscurité ne définira plus mon existence, car tu es ma lumière, tu es mon refuge et mon bouclier, j'espère en ta parole. Psaume 119, 114. Je m'accroche à toi avec une foi inébranlable, sachant que chaque jour m'amène plus près de la victoire que tu as préparée pour moi. Seigneur, alors que j'avance sur ce chemin de restauration, je sens que quelque chose en moi commence à changer. Les blessures, qui me semblaient autrefois insurmontables, commencent à s'adoucir sous l'effet de ton amour. La douleur qui pesait sur mon cœur comme une lourde pierre semble moins oppressante, car je sais que tu portes mon fardeau avec moi. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Je reconnais, Père, que la guérison ne vient pas d'un seul coup, mais qu'elle est un processus. Un chemin fait de petites victoires, de jours où la lumière perce davantage les ténèbres, et d'autres où l'épreuve semble vouloir revenir. Mais dans chaque moment, je choisis de m'accrocher à toi. Ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 41, 10. Seigneur, je t'invite à poursuivre cette œuvre en moi. Creuse en profondeur et arrache toute racine d'angoisse, de doute et de peur qui subsistent encore. Remplis les espaces vides de mon âme avec ton Esprit Saint, que je sois renouvelé en profondeur, jusqu'à ce que mon être entier te reflète. Je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. Ézéchiel 36, 26. Que mes pensées soient purifiées, Seigneur. Trop longtemps, elles ont été habitées par la négativité, l'inquiétude et le désespoir. Aujourd'hui, je veux méditer sur ta vérité, sur ton amour, sur tes promesses. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Romains 12, 2. Je veux apprendre à voir la vie avec tes yeux, à ne plus regarder mon passé comme un fardeau, mais comme un témoignage de ta fidélité. Je veux que chaque cicatrice de mon cœur raconte une histoire de guérison, et non plus de souffrance. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ésaïe 43, 19. Seigneur, que ton souffle vivifiant me renouvelle entièrement. Remplace mon anxiété par ta paix, mes doutes par ta certitude, mes peurs par ton amour. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Je déclare aujourd'hui que je suis en train de renaître. Mon passé ne définit plus mon avenir. Je ne suis plus esclave de mes pensées sombres, de mes angoisses, ni de mes blessures. Je suis libre en toi. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Jean 8, 36. Merci Seigneur, car en toi, je retrouve la vie, l'espérance et la joie véritable. Seigneur, alors que je continue à marcher sur ce chemin de restauration, je ressens en moi une transformation profonde. Là où l'inquiétude dominait, ta paix s'installe. Là où la douleur régnait, ton amour guérit. Mon âme, autrefois troublée, commence à s'ouvrir à la lumière de ton espérance. Tu changeras mes lamentations en allégresse, tu me délivreras du deuil et tu me revêtiras de joie. Psaume 30, 12. J'ai longtemps porté en moi des chaînes invisibles, des poids qui m'empêchaient d'avancer sereinement. Mes pensées tournaient en rond, prisonnières de la peur et du doute. Mais aujourd'hui, je réalise que ces chaînes n'ont plus de pouvoir sur moi, car
Tu es mon libérateur. Là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. 2 Corinthiens 3, 17. Mon cœur, Seigneur, avait été brisé par les épreuves, les trahisons, les déceptions. Mais toi, tu es celui qui répare les cœurs meurtris, qui redonne force et courage à ceux qui sont épuisés. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. Psaume 147, 3. Dans cette nouvelle saison de ma vie, je choisis de te faire confiance entièrement. Je ne veux plus me reposer sur mes propres forces, ni sur ma compréhension limitée, mais sur ta sagesse infinie. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbe 3, 5, 6. Seigneur, je veux avancer avec assurance, sans crainte du lendemain, car je sais que tu es avec moi à chaque pas. Peu importe les circonstances, je me souviens que tu es mon refuge et ma forteresse, mon abri sûr dans les tempêtes de la vie. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46, 2. Je te remets mes projets, mes aspirations, mes rêves. J'accepte que parfois, tes plans ne sont pas les miens, mais je sais qu'ils sont meilleurs. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Ésaïe 55, 8. Renforce ma foi, Seigneur, pour que je demeure inébranlable face aux défis. Aide-moi à garder les yeux fixés sur toi, à ne pas être troublé par les vents contraires, mais à marcher avec la certitude que tu es souverain sur toutes choses, car nous marchons par la foi et non par la vue. 2 Corinthiens 5, 7. Je me tiens debout aujourd'hui, non plus comme une âme brisée, mais comme un enfant restauré, aimé et protégé par son Père céleste. Je proclame que mon cœur appartient à toi et que plus rien ne pourra m'éloigner de ton amour. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu, manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Merci, Seigneur, pour cette œuvre merveilleuse que tu accomplis en moi. Seigneur, dans cette traversée où l'obscurité a souvent dominé, je commence à apercevoir ta lumière percer les ténèbres. Cette lumière, douce mais puissante, me rappelle que tu n'as jamais cessé de veiller sur moi, même lorsque je doutais, même lorsque mon cœur vacillait sous le poids du désespoir. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je crainte? Psaume 27, 1. Trop longtemps, j'ai cru que la souffrance était mon destin, que mes larmes ne trouveraient jamais d'essuiement. Mais tu me montres aujourd'hui que chaque épreuve, chaque nuit d'angoisse, chaque cri étouffé en moi n'étaient pas oubliés. Tu comptes les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Psaume 56, 9. Il y a eu des moments où mon cœur était comme un champ desséché, incapable de ressentir la joie, incapable d'espérer encore. Mais aujourd'hui, je te ressens à nouveau. Ton amour est comme une pluie bienfaisante, pénétrant chaque fissure de mon âme, restaurant ce qui semblait perdu. Car je répandrai des eaux sur le sol altéré et des ruisseaux sur la terre desséchée. Je répandrai mon esprit sur ta race et ma bénédiction sur tes rejetons. Ésaïe 44, 3. Dans cette lumière que tu fais briller sur mon chemin, je découvre une paix que je n'avais jamais connue auparavant. Ce n'est pas une paix passagère dépendante des circonstances, mais une paix profonde, inébranlable, ancrée en toi. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Jean 14, 27. Désormais, Seigneur, je refuse de marcher avec la peur comme compagne. Je refuse de laisser le doute murmurer à mon oreille que je suis seul et abandonné. Je proclame avec foi que tu es avec moi, que tu me portes lorsque mes forces faiblissent, que tu me tiens fermement dans ta main. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 41, 10. Chaque jour qui passe, je vois comment tu transformes mon histoire. Ce qui semblait être une fin douloureuse devient un nouveau commencement. Ce qui me brisait hier devient aujourd'hui un témoignage de ta gloire.
Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ésaïe 43, 19. Seigneur, que jamais plus je ne perde de vue cette lumière, que jamais plus je ne permette aux ténèbres de reprendre leur place en moi. Fortifie mon esprit, renouvelle mon intelligence, remplis mon cœur d'une foi inébranlable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Romains 12, 2. Je me tiens devant toi, prêt à marcher dans cette nouvelle direction, confiant en ton amour, certain que ce qui m'attend dépasse tout ce que j'aurais pu imaginer. Seigneur, après tant de larmes versées, après tant de nuits passées à crier dans le silence, voici que la délivrance commence à poindre à l'horizon. Mon cœur, autrefois écrasé sous le poids du désespoir, commence à battre avec une nouvelle espérance. Les justes crient, et l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. Psaume 34, 17. Tu n'as jamais été sourd à mes supplications. Même lorsque mes prières semblaient se perdre dans le vide, tu les recueillais avec amour. Chaque murmure, chaque gémissement, chaque soupir était entendu par toi. Aujourd'hui, je vois la réponse à ces prières, non pas toujours comme je l'avais imaginé, mais toujours selon ta sagesse parfaite. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Ésaïe 55, 8. Je me souviens du poids qui accablait mon âme, de cette sensation d'enfermement où chaque pas semblait vain. Mais aujourd'hui, je sens l'air entrer à nouveau dans mes poumons, la vie reprendre son cours en moi. Tu as changé mon deuil en allégresse, tu as délié mon sac, et tu m'as ceint de joie. Psaume 30, 11. Seigneur, ta parole est vérité, et ce que tu déclares s'accomplit toujours. Je réalise maintenant que chaque souffrance a été un tremplin vers une gloire plus grande, chaque larme une semence pour une moisson de joie. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Psaume 126, 5. Mon âme, autrefois tremblante d'incertitude, se tient maintenant fermement sur le roc de ta fidélité. Plus jamais je ne douterai que tu es à l'œuvre même dans les heures les plus sombres. L'Éternel combattra pour vous, et vous gardez le silence. Exode 14, 14. Désormais, je marche avec assurance, non pas parce que tout est parfait autour de moi, mais parce que je sais que tu es en contrôle. Ne crains rien car je t'ai racheté, je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Ésaïe 43, 1. Je te rends grâce, ô mon Dieu, pour cette délivrance que tu accomplis dans ma vie. Seigneur, alors que je me tiens sur ce nouveau chemin, je ressens une paix profonde qui envahit mon âme. Une paix qui ne vient pas de moi, ni des circonstances, mais de toi seul. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, 7. Pendant longtemps, j'ai cherché cette paix dans les choses du monde, dans des solutions humaines, dans mes propres forces. Mais à chaque fois, je me heurtais à des murs d'incompréhension et de frustration. Aujourd'hui, je comprends enfin que la vraie paix ne se trouve qu'en toi. Tu garderas dans une paix parfaite l'esprit qui s'appuie sur toi, car il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Tout autour de moi peut être instable, les tempêtes peuvent encore souffler, mais mon cœur repose en sécurité sous ton ombre. Je ne suis plus esclave de l'inquiétude. Je ne suis plus prisonnier des pensées qui m'enchaînaient. Je suis libre en toi, libre d'aimer, libre d'espérer, libre de vivre pleinement selon ta volonté. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Jean 8, 36. Chaque jour, je choisis de fixer mes yeux sur toi et non sur les vagues qui m'entourent. Chaque jour, je te remets mes fardeaux, sachant que tu es fidèle pour prendre soin de moi. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5, 7. J'avance avec confiance, sachant que ma vie est entre tes mains. Plus rien ne pourra me voler cette paix, car elle est ancrée dans ton amour inébranlable. Père céleste, en ce jour nouveau, je veux élever mon cœur vers toi avec une confiance renouvelée. Les épreuves n'ont pas disparu, les défis sont encore présents, mais une chose a changé, mon regard. Je choisis désormais de voir chaque obstacle comme une occasion de te faire confiance davantage. Nous savons, du reste, que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu,
de ceux qui sont appelés selon son dessein. Romains 8, 28. Seigneur, je ne veux plus me laisser écraser par la peur de l'inconnu, ni par le poids de mes préoccupations. Je veux avancer avec assurance, sachant que tu es mon refuge et ma force. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46, 1. Quand l'adversité se dresse devant moi, je proclame avec foi que tu es plus grand que tous mes problèmes. Je refuse d'être vaincu par le doute et l'incertitude, car tu marches devant moi et tu me fortifies. Il y a eu des jours où je me suis senti abattu, incapable de trouver une issue à mes tourments. Mais aujourd'hui, je décide de poser un regard nouveau sur ma vie, non pas avec mes propres yeux, mais avec les yeux de la foi. Car nous marchons par la foi et non par la vue. 2 Corinthiens 5, 7. Je refuse de m'appuyer sur ma compréhension limitée des choses et je choisis de croire en tes promesses, même lorsque tout semble sombre. Seigneur, renouvelle mes forces et affermis mon cœur. Apprends-moi à patienter dans l'épreuve, à ne pas me précipiter vers des solutions humaines, mais à attendre ton intervention avec une confiance absolue. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur vol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Oui, je veux voler comme un aigle, m'élever au-dessus des tempêtes, en sachant que tu es mon abri sûr. Je ne suis plus esclave de mes craintes, je suis un enfant de Dieu, porté par ton amour et protégé par ta main puissante. Père bien-aimé, aujourd'hui encore, je viens devant toi avec un cœur rempli d'attente et d'espérance. Mon âme a traversé des nuits sombres, mon esprit a été ébranlé par l'incertitude, mais en toi, je trouve un espoir inébranlable. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Seigneur, je choisis de m'accrocher à cette promesse. Je refuse de laisser le doute m'envahir, car ton plan est parfait, même lorsque je ne le comprends pas. Quand tout semble s'effondrer autour de moi, je proclame que tu es le Dieu de la restauration, celui qui transforme les ruines en un édifice glorieux. Les jeunes gens se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent, mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ésaïe 40, 30, 31. Je ne veux plus être esclave de mes propres inquiétudes, ni prisonnier des circonstances qui m'oppressent. Je veux m'abandonner totalement entre tes mains et marcher avec assurance sur le chemin que tu traces devant moi. Même si mon cœur a vacillé, même si mes pas ont été lourds, je déclare que ma confiance en toi ne sera pas ébranlée. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121, 1, 2. Seigneur, accorde-moi une foi qui ne chancelle pas. Quand les vents soufflent avec force, donne-moi la sagesse de ne pas céder à la panique, mais de me tenir ferme sur le roc de ta parole. Apprends-moi à voir au-delà des circonstances, à discerner ta main qui œuvre en secret, à comprendre que même dans les tempêtes, tu es là. Quand tu traverseras les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Ésaïe 43, 2. Je choisis la paix au lieu de l'anxiété, la foi au lieu de la peur, l'espérance au lieu du désespoir. Car en toi, je suis plus que vainqueur. En toi, rien n'est jamais perdu. Père, remplis mon cœur de ta lumière et guide-moi, pas à pas, vers le chemin de la vie. Père céleste, alors que je me tiens devant toi, je ressens au plus profond de mon être que quelque chose est sur le point de changer. Mes prières ne sont pas vaines, mes larmes n'ont pas été versées en vain, et mon attente n'a pas été inutile. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Psaume 36. J'ai longtemps marché dans la vallée de l'incertitude. J'ai douté, j'ai fléchi, mais jamais tu ne m'as abandonné. Même dans le silence, tu étais à l'œuvre, préparant ce que je ne pouvais pas encore voir. Aujourd'hui, je ressens une force nouvelle monter en moi, une conviction que mon histoire ne s'arrêtera pas sur l'épreuve, car la vision est encore pour un temps déterminé. Elle marche vers son terme, et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Habacuc 2, 3. Seigneur, je déclare que l'heure de ma percée approche. Ce que l'ennemi a tenté de voler,
tu le restaureras au centuple. Ce que le monde a déclaré perdu, tu le ressusciteras. Ce qui semblait être une impasse deviendra une porte ouverte par ta main puissante. Voici, je vais faire une chose nouvelle, sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ésaïe 43, 19. Je proclame aujourd'hui que mon attente touche à sa fin. Chaque pas que j'ai fait dans la foi, chaque prière que j'ai élevée vers toi, chaque moment où j'ai refusé de céder au découragement, tout cela a été compté par toi. Et maintenant, je me tiens sur le seuil du miracle, prêt à voir ta gloire éclater dans ma vie. Je me détache de tout doute, je rejette toute peur, je brise les chaînes du passé qui tentaient de m'empêcher d'avancer. Car l'avenir que tu as pour moi est rempli de lumière, d'espérance et de restauration. Mon cœur se remplit d'une paix inexprimable, car je sais que tu es fidèle. Celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1, 6. Père, que cette confiance demeure inébranlable en moi, que rien ne vienne troubler mon assurance en toi. Car je suis à l'aube d'un renouveau, et dans peu de temps, mes lèvres proclameront la grandeur de ton nom avec encore plus de ferveur. Éternel Tout-Puissant, aujourd'hui, je ressens un changement dans l'atmosphère. Mon cœur bat avec une attente fébrile, car je sais que quelque chose de grand est sur le point de se produire. Lève-toi, brille, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Ésaïe 61. Tant de nuits passées dans la prière, tant de journées marquées par l'attente, tant de moments où j'ai cru que mon cri resterait sans réponse. Mais toi, ô Dieu, tu n'es jamais en retard. Tu es celui qui orchestre les saisons, celui qui tient les temps et les circonstances entre ses mains. Il fait toutes choses belles en son temps. Ecclésiaste 3, 11. Aujourd'hui, je ressens la percée. Le poids de l'oppression s'allège, les chaînes de la peur se brisent, les portes qui semblaient fermées commencent à s'ouvrir. Ce qui paraissait impossible devient possible par ta puissance. Là où mes forces étaient insuffisantes, tu interviens avec ton bras puissant. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Seigneur, mon âme exulte en toi, car je vois déjà ton œuvre prendre forme. Là où il y avait la sécheresse, tu fais jaillir des torrents d'eau vive. Là où il y avait le deuil, tu revêts mes épaules d'un vêtement de louange. Là où il y avait la confusion, tu m'apportes la clarté et la direction. Il change le désert en étang, et la terre aride en source d'eau. Psaume 107, 35. Je proclame aujourd'hui que mon témoignage s'écrit sous tes yeux. Ce que l'ennemi voulait détruire, tu le rebâtis avec éclat. Ce que les hommes ont méprisé, tu le relèves pour ta gloire. Les humbles verront et se réjouiront. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur vive. Psaume 69, 33. Père, que mon cœur demeure ancré dans cette espérance, que je ne sois pas comme ceux qui doutent après avoir vu ta gloire, mais que ma foi grandisse encore plus fort, car ce que tu as commencé, tu l'achèveras. Seigneur Tout-Puissant, après tant de larmes, tant de doutes, tant de luttes intérieures, je ressens enfin un calme profond s'installer en moi. Comme après une violente tempête, le vent se calme, les nuages se dissipent, et la lumière perce à l'horizon. Il apaise la tempête, la changeant en un doux zéphyr, et les flots se taisent. Psaume 107, 29. Pendant longtemps, je me suis battu, épuisé, par l'attente, assailli, par l'incertitude. Chaque jour semblait être un combat, chaque nuit une épreuve. Mais aujourd'hui, mon âme goûte à ta paix, une paix que rien ne peut troubler. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jean 14, 27. Cette paix, Seigneur, ne vient pas des circonstances, mais de toi seul. Elle ne dépend pas de ce que je possède ou de ce que je vois, mais de la confiance que j'ai en ton amour inébranlable. Tu m'as appris que même au cœur des épreuves, je peux me reposer en toi. Tu garderas dans une paix parfaite l'esprit qui s'appuie sur toi, car il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Je ressens ta présence d'une manière nouvelle. Tu es là, tout proche, comme un père qui prend son enfant dans ses bras après une longue bataille. Mon cœur n'est plus agité.
il trouve son repos en toi. Plus d'inquiétude, plus de peur, seulement une confiance absolue en tes promesses. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5, 7. Je te loue, Seigneur, pour cette paix qui surpasse toute intelligence. Peu importe ce que l'avenir me réserve, je sais que tu es à mes côtés. Rien ne pourra me séparer de ton amour, rien ne pourra voler cette paix que tu as déposée en moi. Gloire à toi, Père éternel, pour ce renouveau, pour cette sérénité profonde. Mon âme te bénit, et mon cœur chante de joie, car tu as apaisé la tempête et m'as conduit vers des eaux tranquilles. Éternel, alors que je me tiens devant toi, je contemple le chemin parcouru. Il y a peu encore, mon âme était tourmentée, mon esprit enchaîné par les doutes et la peur. Mais aujourd'hui, je vois la puissance de ta grâce qui m'a relevé et restauré. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. Psaume 147, 3. Seigneur, tu es l'architecte de ma restauration, le sculpteur de mon être renouvelé. Là où il n'y avait que ruines et désespoir, tu as bâti un temple de paix et d'espérance. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'éclore. Ne la reconnaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ésaïe 43, 19. J'ai compris, mon Dieu, que ton plan dépasse ma compréhension. Les batailles que j'ai menées, les larmes que j'ai versées, les douleurs que j'ai endurées, tout cela avait un but. Tu m'as façonné dans l'épreuve pour que je devienne plus fort, plus sage, plus ancré, en toi. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Ésaïe 55, 8. Là où j'étais perdu, tu as tracé un sentier lumineux. Là où mon cœur était fatigué, tu as insufflé une force nouvelle. Les jeunes gens se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent, mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme des aigles. Ésaïe 40, 30, 31. Aujourd'hui, Seigneur, je t'élève une louange sincère, non seulement pour ce que tu as fait, mais pour ce que tu es. Tu es mon refuge, mon soutien, mon espérance. Ma chair et mon cœur peuvent défaillir. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et ma part. Psaume 73, 26. Tu as prouvé que l'obscurité n'a pas le dernier mot, que les ténèbres ne peuvent étouffer ta lumière. Et moi, racheté, relevé, restauré par ton amour, je marche à nouveau avec assurance, sachant que mon avenir est entre tes mains. Merci, Seigneur, pour cette victoire, pour ce renouveau. Mon âme exulte, mon cœur jubile, car tu m'as rendu à la vie. Seigneur, je viens devant toi, le cœur plein de gratitude pour ce chemin que nous avons parcouru ensemble. Chaque pas a été une leçon, chaque obstacle, une occasion de découvrir ta grâce infinie. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Dans les moments de désespoir, tu étais ma lumière. Dans les heures les plus sombres, ta promesse m'a soutenu. Je t'invoque avec une confiance renouvelée, sachant que même lorsque tout semble perdu, tu prépares quelque chose de grand pour moi. Il y a un temps pour tout et un temps pour chaque chose sous le ciel. Ecclésiaste 3, 1. Je te remercie pour chaque bénédiction que je n'ai pas toujours reconnue dans l'instant. Chaque sourire, chaque souffle, chaque moment de paix était une pierre précieuse dans le trésor de ma vie. Rendez grâce en toutes choses, car c'est la volonté de Dieu à votre égard. 1 Thessaloniciens 5, 18. Je me tourne vers l'avenir avec espérance, car je sais que tu es le maître de mon destin. Les promesses que tu as faites sont mon ancre dans la tempête. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Seigneur, je m'engage à marcher dans la lumière que tu as illuminée pour moi. Je choisis d'être un témoin de ta bonté, un messager de ton amour. Je me souviens que chaque difficulté a un but, et chaque cicatrice témoigne de ta fidélité. Nous savons que tout contribue au bien de ceux qui aiment Dieu. Romains 8, 28. Alors que je fais un pas vers cet avenir radieux, je t'offre ma vie en sacrifice vivant, saint et agréable. Que mes mots, mes actions et mes pensées soient un reflet de ta lumière dans ce monde.
Que votre lumière brille devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et glorifient votre Père qui est dans les cieux. Matthieu 5, 16. Je m'en remets à toi, Seigneur, car tu es celui qui réalise l'impossible. Merci pour chaque miracle que tu as déjà accompli dans ma vie et pour ceux qui sont encore à venir. J'accepte ta promesse de paix, de guérison et de restauration. Amen.